Salah satu di antara orang yang masuk surga tanpa hisab, arti tanpa hisab itu masuk surga itu langsung, begitu berbangkit dari kubur langsung masuk surga. Nggak ada yang namanya hisab, itu nggak ada. Cepet banget masuk surganya. Ternyata orang yang paling duluan masuk surga itu adalah orang yang memiliki hati burung. Ini bahasa analogi yang indah. Apa itu hati burung? Kata Nabi, burung itu adalah makhluk yang paling tawakal kepada Allah. Setiap pagi dia keluar dalam keadaan paruhnya kosong, dan setiap sore dia kembali dalam keadaan paruhnya terisi. Padahal hidup kita kayak lebih terbekali lah. Kalau jaminan semuanya sama, cuman bedanya kita punya bekal, dia nggak punya bekal. Kenapa kita yang punya bekal masih khawatir, sementara burung nggak punya bekal aja bisa tidur nyenyak? Kok bisa dia setiap pagi keluar dengan tenang, sore pulang dalam keadaan paruhnya terisi untuk makanan anaknya? Itulah hati burung, kata Nabi.